Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'd never gone, I knew the song. Young girl with eyes like the desert. It all seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the summer played, the sun would set so high, ring through my ears and sting my eyes. Your Spanish lullaby. Внимание, внимание, говорит башкирская домохозяйка. Короче, дуҫтар, бөгөнгө беҙҙең пландар. Мин бөгөн планирую вообще целый бер көн үткәрергә өйҙә. Бешерергә ашарға, өйҙө таҙаларға һәм дурака валять итергә. Һеҙ беләһегеҙ бит инде беҙҙең бара строительство дома на продажу. И беҙҙең стройка остановилась из-за того, что окна нам делали целый месяц. Оказывается, заводта эшләргә кеше юҡ икән. И вообще ныҡ ҙур очередь икән. Прикиньте. И бына наконец-то тәҙрәләр килде, и уже мужиктар ҡуйып яталар тәҙрә. Бына шул тәҙрәләр арҡаһында бит инде өй торҙо бына в таком состоянии. Бер ай, прикиньте, без окон, без дверей, полна горница людей. Угадайте, что это? Это наш дом. Короче, дуҫтар, крыша ябылған, стеналары бар, иҙәне түшәлгән, ә тәҙрәләр булмаған арҡаһында өйҙөң эсен эшләп булмаған ине. Пойдем за мной. Прикиньте, дуҫтар, Альберт был өйҙә ике ни эшләгән? Туалет. Беҙҙең өйҙә, значит, бер туалет, и без конца очередь анда Азалия туалетҡа инеп китә вообще, сыҡмай ул анан бата. Ике ванна бында. Ике ванна? Ике душевая, э. Зачем? А, душевая отдельно была от туалета. А беҙҙең ике туалет түгел, просто душевая отдельно от туалета. Ну, короче, үҙе белмәй нимә төҙөй. Бында нимә була? Ошонда. Бында спальня. Бында спальня. А. Санһың. А бында Ну, анда, бының яғы спальня, анда, туалет душевой. анда бойлерная. А бында спальня. Ай. А бында нимә? А нишләп бында ике вход ул мин аңламайым. Ну, аңлама. Аңлама тиһең? Юҡ, ысын. Хәҙер тегендә кереп китергә. Ҡайҙа кереп? Гостиная, анда гостиная, кухня. Бында, короче, дуҫтар, буласаҡ кухня-гостиная. Бына выход на террасу. Бында буласаҡ. И бына бында, получается, другой вход. Спальняға и туалетҡа. Какой-то вообще странный дом. И еще, дуҫтар, бында отдельно душевая. Өс туалет, что ли, мин аңламаным? Анда есть туалет. Тегендә туалет с мойками, здесь душевая. А тегендә нимә? Бойлерная просто. Очень интересный такой проект дома Альберт эшләгән. Ул бит инде беҙҙең архитектор, шунан һуң нимә икән? Дизайнер, еще нимә? Конструктор, а? Әле белмәйем. Ну, короче, үҙе лә белмәй, әллә кем ул. Ҡара, сыҡҡан китте. Подожди. Вот даю. Короче, дуҫтар, бында беҙгә чернозем алып килделәр, целый бер КамАЗ. Потому что мы будем равнять наш участок. Потому что ул бына ошолай, ошолай, ошолай вообще. Ни ул унда тора? Нимә әйттең? Был беҙҙең өй түгел дә. Бәлки КамАЗға кергән, мешать итеп торған, менә. Черноземға оҡшамаған дуҫтар. Беләм беҙ ҡый үләндәре менән чернозем һалып алған да. Үҙебеҙҙең ҡый так дофига. Что мне уже не нравится этот чернозем. Хотя я его еще не видела, но он мне все равно не нравится, потому что мне надо күрҙем, как ҡый үләне торчит. Мне надо без ҡый үләне. Шунда алып килеп, ошонда ауҙаралар. И беҙ ошонда весь ошолай выравнивать итәбеҙ, дуҫтар. Потому что яҙ көнө бында ятты һыу, бында спад, короче, котлован һымаҡ ошондай урын инде. И весь ошоно черноземом тутырабыҙ ҙа. И потом, Алла бирһә, мы хотим весь участокты засеять газонный үлән менән, чтобы было красиво. И ничего сажать мы не будем больше. Надоел. Картошканы, бля, кәтмәндә, ҡыйын ута, һыу ҡуй. Оранжевый придуроктарын йыйыр кәрәк. Инде пойдет. Башҡа һәйбәт чернозем юҡ тигән булды беҙгә. Был һәйбәт тә һуң үтә. Или насар. Я не разбираюсь. Но Ты пахнет, что, не агроном? Пахнет вкусно. Ты же в деревне выросла, ты должна разбираться. Хороший, нет? Землей пахнет, самое главное, дуҫтар, пахнет черноземом. Әле еткәйен. О, ҡап-ҡара ер еҫе сыға. 300 мең подписчик, дуҫтар, хәҙер минең. Прикиньте, 300 мең. Это получается, мин 3 йыл эсендә йыйғанмын 300 мең подписчик. За один год по 100 тысяч йыйған. Получается, шулай бит инде. Ҙур рәхмәт, ҡәҙерле подписчиктар, что һеҙ подписываться итәһегеҙ, что яратаһығыҙ минең блогты. От всей души ҡыуанамын. Еще бер 3 йылдан 600 мең йыйһам, еще бер 3 йылдан 900 мең йыйһам. Получается, бер 10 йылдан Алла бирһә, мин миллионға может етермен. Әбей буласың. Әбейгә әйләнеп үтәсең. Әбейгә әйләнеп үтәм, пока мин миллион подписчик йыйһам. Прикиньте, мин пенсияла ултырам. И минең миллион подписчик бар. Бер 70 йәшлек әбей тешһеҙ йөрөп ята ти. Сәләм бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле подписчиктар. Не только моя заслуга, дуҫтар. Бында заслуга и Альберта. То, что я набрала столько подписчиков. Потому что Альберт мине поддерживать итмәһә, мин шул хәтлем подписчик йыймаҫ инем. Ҡайҙа ғына барайыҡ тип әйтмәһәм дә, ул рульға ултыра ла, без слов китә ине. Бөтөн яҡтан да мине поддерживать итә ине. Шуның өсөн һиңә ҙур рәхмәт, бөләкәсем. Пожалуйста. Пожалуйста, тигән була. Дуҫтар, беҙ килдек продукт артынан. Өйҙә вообще продукты бөткән. Кеше күп килгәс бөтә. Бына аҙна бер затовариваться итә. И один счет продукты бөтә лә ҡуя. Вообще тиҙ генә бөтә. Или үҙебеҙ күп ашайбыҙмы, белмәйем. Наверное, үҙебеҙ күп ашайбыҙ. Обзор покупок. Село Зеленое, күкәй, влажные салфетки, влажные салфетки, тостовый хлеб, рожки Барилла, 2 упаковки, лимоны, молоко, майонез Слобода, чеснок, сыр, рис, дезодорант, кукуруза, жироудалитель, мешки для мусора, варенье. Второй пакет. Помидор, огурцы, орехи, орехи, болгарский перец, морковь, һуған, кока-кола. И, дуҫтар, новая сидушка для унитаза, для уличного туалета. А тут у сидушка весь басалка. Сегодня я буду дегустировать новое средство для мытья плиты. Бына какой-то бер Либерхаус, жироудалитель 2 в 1. Мгновенно очищает, мгновенно, эффективно удаляет, эффективно. Ай, да, могу нафиг. Күпме средстволар перепробовала, ошо плитаны таҙартырға, дуҫтар, бөтәһе лә оставляет развод и больно-то жир не удаляет. Азелит, конечно же, хорошо удаляет, дуҫтар, но бына где хромированный урындарҙы, вот, весь нәйтә лә ҡуя, высветлять итә. Шуға мин перестала пользоваться азелитом. Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с вами сделал снег и морозы, лед витрин голубых? Люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней и умоляют вас умирать на белом холодном окне. Да, короче, дуҫтар, средство не очень хорошее, ҡарағыҙ, ана бындай разводтар тороп ҡалды. Әллә күпме һөрттөм, вот один черт весь разводта. Ҡарағыҙ, офигеть, нифига ла был хорошее средство, түгел, не пользуйтесь нафиг. А, ладно, я тут алып ҡуям тәрәҙәләргә бөтә берне. Давай, я. Что мы делаем? Яйца жарим. Яйца жарим. Ҡайҙан күкәй алдың? А? Альберт бында шашлык замутил. Стейки минең яратҡан. Кстати, мин ошолай стейки яратам. Нарезал. Потом еще раз обрезал вот так теге насечкалар эшләп сыҡтым. Шунан тоҙ белән боросын бутайһың да и бут итен ышҡыйһың. Шәп. Шунан соевый соус белән еще ышҡыйһың. Соевый тығырға ярамай, а именно ҡул белән генә ышҡырға кәрәк, иначе не переборщите. И все, и шул шашлык жарится где-то 5 минут. Обращается сам лично. Родители могут только сопровождать. Необходимо будет предоставить свидетельство о рождении. Далее две личные фотографии размером 35 на 45 миллиметров в черно-белом или цветном исполнении. Фон должен быть белым. Очки не носит ребенок? Носит. Носит. На постоянной основе? Не, не постоянно, когда читает только. Азалия бында буянып ултыра, әҙерләнә, паспортҡа фото төшөргән. Прикиньте, уға 14 йәш тулды вообще-то давным-давно. А беҙ һаман паспорт не получили. Представляете, мы, какие мы родители? Какие у тебя родители? Хорошие. Хорошие? Вот. Альберт әйтә, Азалияға паспорт алырға кәрәк тине. Альберт хәҙер МФЦ-ға алып китергә ултыра Азалияны. Хоть папаға додумался паспорт алырға. Каково это — получить паспорт? Так у меня его еще нет. Азалия әйтә, бар паспортҡа фото төшөрөргә кәрәк тигән, сразу бер шаттар буяна башланы, сәсен йыуа башланы. У меня эта фотка будет до 18 лет, надо матур выглядеть. 20, оказывается. Ай, до 20 мени? Астағфирулла. 14 лет беҙ буянмай инек, Азалия, вообще-то. Не говори неправду. Ты врешь. Не вру. Ты врешь. Ты знаешь, что штраф тебе пришлют? Сама будешь оплачивать свой штраф, потому что ты не получила паспорт. У меня денег нету. Ты богаче, чем мы, бля. Неправда. Правда, копить итеп кәрәк. Кемдер белмәй, дуҫтар, белеп ҡуйығыҙ. Азалия вообще еще тот экономист, финансист. Не, аҡса копить итә. Уға теге олатай өләсәйҙәре, нәнәй ҡартайҙары аҡса бирә бүләккә, был копит шуларҙы. И богаче, чем мы. Азалия, если некрасиво получится фотография, этот, скажи, переснимайте, ишеттеңме? Потому что им-то пофиг, улар һине төшөрәләр ҙә йәмһеҙ итеп йөрөйһөң ғүмер буйы йәмһеҙ булып. Имеется в виду до 20 лет. Ишеттеңме? Все, давай, пока. Юҡ, ысын, а то мине тоже 14 йәшемдәме, нисә йәшемдә фото төшөрҙөләр ҙә бит паспортҡа. И до такой степени мине йәмһеҙ итеп төшөргәндәр бит. И что мин йөрөнөм до 20 лет йәмһеҙ булып паспортта. Вообще обидно булды. Әллә нисек итеп төшөргәндәр. Мин вообще-то матур инем, ә мине йәмһеҙ итеп төшөргәндәр ине, блин. Беҙҙең ауылда бер генә маникюрный салон бар. Салон түгел инде, короче, кабинет маникюрный. И ҡалған ҡыҙҙар принимать итәләр ниҙә? Өйҙә. Мало мастеров инде. А городҡа йөрөргә маникюр эшләтер өсөн дорого выходит. Вот. И постоянно беҙҙең бөтөн маникюрный мастерҙарға очередь. Поэтому приходится иногда ошолай өйҙә эшләргә. Иногда тип в основном мин бармаҡтарымды ҡулдағы эшләйем өйҙә. Ҡарағыҙ мына тырнаҡты нисек ҡырҡҡаным. Күренәме? Офигеть это, ҡыйыш-мыйыш. Короче, күптәр әйтәләр миңә, что мин һүгенәм. Мин нифига ла һүгенмәйем, дуҫтар. Мин единственный могу сказать: блин, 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 блин. И вот ҡайһы бер видеоларҙа теге ел арҡаһында, нимә арҡаһында күп кешеләр уйлай, оказывается, что мин икенсе һүҙ әйтәм. Но у меня иногда вырывается. А кем һүгенмәй? Бөтәһе лә һүгенә, между прочим. Бөтәһе лә һүгенә. Когда экстренный случай, даже үҙең дә һиҙмәй ҡалаһың, бер нәмә булһа, сразу һүгенә бирә. Короче, дуҫтар, бер секрет әйтәйем һеҙгә. Секрет түгел инде, минең турала әйткән бар. Короче, чем больше у меня становится подписчиков, это, тем мне страшнее становится. Прикиньте, вот не знаю почему. Чем больше подписчиков, тем страшнее с каждым днем. Этот страх вот появился год назад. Почему, непонятно вообще. Мин хәҙер хочу, берәй психолог менән кәңәшеп алырға. Почему, откуда он появился, этот страх, узнать. Такие дела. Та-да-дам! Там-там-там-там-там-там-там-там-там. Мои пальчики после маникюра выглядели так же, как до маникюра. Ну, потому что мин үҙем эшләнем. Ну, нормально же. Короче, уйланым, уйланым да нимә алырға. Тоттом да сәскә алдым. Зато сәскә всегда үҫеп ултыра. И ул тере, а не искусственный. Гөлсөм даже беҙгә гусь бешергән. Представляете? Ҡайҙа гусемде? Вот. Ох ты, блин. Это твой любимый же гусь, который Луиза приготовит. Мин давно ашаған гусь. Әбйәлилдән килгән гусь. Ҡунаҡҡа. Луиза Өфөгә. Розалиндан. Еще ҡарағыҙ. Плов бешергән Гөлсөм. Күрәһегеҙме, ниндәй уңған ҡыҙ ул. Риса күренде. Даже лепешкалары бешергән. Шыр ит пловында. Күрҙегеҙме? Вот это да. Вот как люди живут в нем башы, дуҫтар. Даже патефондары бар, представляете ме? Һеҙ беләһегеҙме, күпме тора ошо патефон? Даже не буду говорить. Өләсәйҙә бар ошо патефон, и кто-то спер. Походил Гөлсөм. Ҡара, туалеттары. Это просто вообще кошмар какой-то. В жизни такой туалет не видела, блядь. Был целый беҙҙең спальня, туалет, прикиньте. Офигеть, даже ванна бар. И душевая, представляете, ма? Вот это да. Окей, ладно, я пописаю. Ладно, бешергән, да, приготовили. А как разделать его? Я впервые в жизни, блин, Мин готовлю. вообще тоже белмәйем. Ул гөстө. Һин ҡуй ҙа ошонда бутарға башлайҙы. Весь юҡҡа ПП гусь. Почему? Потому что бына ҡарағыҙ. Бына жиры весь ағып сыҡҡан. Күрәһеңме? Бөтөн жиры ағып сыҡҡан. И ҡалған только ППшный гусь. Диетала ултырған кешеләр спокойно могут ашарға. А можно мне так, чтобы из меня тоже жир вытек и была бы я ПП Азалия? ПП Азалия. Мама, вот плов. Не, я так наелась, что не буду есть. О, вообще капец, Бәк тигәндә. термоядерный. Тигәндә. С градусом беләһеңме ошо? Әйе, шулай эсеп торады. Шуға эсеп торады. Отказался от картошки. Да? Ул көн дә диетаға ултыра беҙҙең. ППшный Альберт тип тигән һиңә скоро исем ҡушалам. Мин был Бер ҡанат аша ҡарамай, ике ҡанат Әйе, чтоб осо бирергә, чтоб осо бирергә, дуҫтар. Ике ҡанат ашарға. Альберт муйын ашай, чтоб без конца бора бирергә башын ашай. Где, чё, как? Мин осо бирәм. Ул башын һелкеп бирә. Азалия фотошоп. Вы представляешь, Альберт әйтте, что мин толстая, представляете ма? Столько лет прожили, и вдруг решил, что я толстая. Мама, ты абьюз, тебе не нужны такие отношения. Ты абьюзер. Абьюзер була ул. Ашайһыңмы? А? Мә. Не, шул итә. Азамат, һин муйын ашайһыңмы? Юҡ, рәхмәт. Точно? Әйе. А то весь муйынын Альбертҡа бирәм. Мә, рәхәтләнеп аша. Ә мин нимә ашайым? Мин Һин ашаны. үҙең һин күтен аша. Тәмле итеп ашаһаң, настроение күтәрелеп китә, йырлағы килеп китә. Ҡымыҙ тем более. Ҡымыҙ эскән вообще йырлағы килә. Ҡайтҡым ине. Күп сығармай тора ҡымыҙ. Ой, блин, меня плохо. Как всегда, блин, переела, блин. Вообще дурочка, блин. Панкреатин нифига не помогает. Вообще, тултырылған гусь һымаҡ китеп барам. Уф, Аллаһ, мин шул ҡәҙәр ашарға вообще белмәйем просто. Нәпсемде тыя алмайым. Әсәй дөрөҫ әйтә, нәпсеңде тыя алмайһың ти. Уф, плохо, Альберт. Меня Гульсум отравила гусем. И этим, Михаилом, пловом отравила, салатом отравила, картошкой отравила. У меня отравление. Переедание — это отравление, не беләм шуны. Точно отравление. Ҡайттыҡ шәберәк.